Bak tamam da şu anda çok önemli bir toplantıdayım. Ben seni... Hayır Cihangir, kapatma. Ben senden bir şey istedim. İşte bırakmanı istiyorum. En azından şimdilik diye ümit ediyorum. Bırakamıyorsun. Öyleyse ben bir şey yapmalıyım. Ne gibi? Ben de seninle çalışmalıyım. Olur tabii de. Bak dediğim gibi şu anda İskender Bey'le çok önemli bir görüşmedeyim. İskender'in lokantasındasın değil mi? Geliyorum oraya. İrem, bir dakika. Olmasın. Bu gece olmaz. Hayır, bu gece olsun. Birlikte bir el süreceksek bu gece başlasın. Nişanlını da çağırsaydın Cihangir. Böyle telefonda olmaz. Gelsin, otursun. Geliyor zaten. Teslimat. Geç. Teslimat getirdim. Kaan! Sen kimsin? İşte paket verdiler, onu getirdim. Konyalı nerede? Vallahi onu hiç bilmiyorum ki. Nasıl bilmiyorum? Konyalı kim? Onu bilmiyorum yani. Bizim ekipte bir Sivaslı var ama. Bir saniye İrem Hanım. Belediyenin emri var. Yapacağınız iş. Buyurun. Takip edin. Cihangir. Hoş geldiniz İrem Hanım. Cihangir. Kaan'la mı burada yanlış mı gördün? Yanlış görmüşsün. Buyurun oturun.